Een Maun, dee foaken em Cine jinkj, dee sad sikj emma opp de latste Benkj han. Gaunz hinja opp dän latsten Stool ooda latste Benkj, wua emma daut wia. Wia eena nieschierich, wuarom setst du emma opp de latste Benkj? Dis Maun, dee sad sikj opp de latste Benkj nich wäajens hee doa bäta seenen kunn, wan de pantalla soo groot es, sonda opp de latste Benkj, wäajens hee haud daut Konzept, hee säd, wäa daut latste lacht, lacht bäta. Aulsoo de aundre motten ieescht aula lachen. Ekj well daut baste Lachen kjennen, deswäajen well ekj opp de hinjaschte Benkj setten. Un wäa daut latste lacht, dee lacht emma bäta. Soo, daut wia däm siene Idee. Dee wudd jefäa krakjt soo goot daut latste Lachen kjennen, oba emma haud hee daut Konzept, wäa daut latste lacht, dee mott daut hinjaschte setten un doa dan daut latste Lachen, soo es daut em Läwen. Bloos, de Froag es, em Cine, doa mucht ekj daut baste Lachen kjennen. Un eenje veleicht enne Kjoakj uk, deswäajen saten dee uk opp de hinjaschte daut baste Lachen kjennen. Oba eenje sent automatisch aufjeschalt, wan ekj toom Biespel toom Bäden ooda met Gott räd. Gott vesteit je nich to lachen, Gott vesteit nich Humor, Gott kaun nich frintlich sennen, Gott kaun iernst un Gott kaun heelen, aul dee Sachen jo. Oba waut es, wan ekj Humor hab? Waut es, wan ekj irjent wan mie daut scheen jeit? Wudd ekj uk kjennen frintlich sennen ooda lachen, wan ekj well bäden ooda waut? Ooda vesteit hee daut nich? Daut jeft Menschen, dee sent bereit to heelen, wan see bäden, waut nich waut Schlajchtet es. Oba wesse Jefeele, jleew ekj, disen Jefeel woat Gott nich kjanen. Gott woat nich kjanen, wan ekj frustrieet sie. Wan ekj doll sie, daut kjant hee nich. Wan ekj hielen doo, jo, daut jo. Oba wan ekj lachen doo, nich. Aulsoo doll sennen, frustrieet un lachen, dee Jefeele weet Gott nich met omtogonen. Soo, dan mott ekj ieescht wachten, veleicht eene Stund wachten un dan, ooda 3 Stunden, ooda veleicht näakjsten Dach, dan wudd ekj bäden kjennen. Oba niemols, wan du sea froo best un lachen deist, Gott wudd sikj nich opp de latste Benkj hansetten, wan soo väl Humor wudd hee nich haben. Ooda jo. De Froag es, wäa es Gott fa die? Woone Jefeele sent erlaubt un woone sent nich erlaubt? Een Jebäd, waut mie mol sea wichtich jeworden es enne Bibel, waut Gott äwa ons denkjen deit, es daut huagepriestaliche Jebäd, waut emma wada enne Kjoakj jebät woat. Un eene Städ, wua wie daut oppjeschräwen haben, en 4. Mose Kapitel 6, Varsch 24 bat 26, doa sajcht et: De Herr säajen die un de Herr beschitzt die. De Herr lot sien Aunjesecht leichten, dache äwa die un sie die jnädich. De Herr mucht sien Aunjesecht no die wenden un schenkj die sienen Fräd. Dit es daut Jebäd, waut wie enne Kjoakj, väle Kjoakjen lieren, toom Aufschluten, waut sea scheen es. Mie es daut mol noch wichtich jeworden, wua daut sajcht, de Herr lot sien Aunjesecht leichten. Em Urtext rät daut doa von een Lächeln. Dee haft soon Lächeln, soon frintlichet Jesecht äwa die. Soo aus een Pa, soo aus eene Mama, wan daut kjliene Kjint doa, wan hee gonen lieet, dee waut Freschet haft un lachen deit, dan kjikjt de Ma, kjikjt Pa frintlich, kjikj mol, waut mien Kjint erreicht haft. Soo aus daut es Gott, waut no die kjikjt, nich sajcht: Ah, ekj woa die mol, ekj hab die erwischt. Ekj woa met dän Finja wiesen. Nä, mie jeit daut scheen, dit es mien Jung, dit es miene Dochta. Kaunst du die daut väastalen, daut Gott äwa die lächeln deit? Kaunst du die soo, aulsoo nich utlachen, sonda daut hee lächeln deit äwa die un hee sajcht: Dit es een Maun, dee haft mie jejlikjt. Dit es eene Fru, dee haft mie jejlikjt. Eefach lächeln. Dee mucht die säajnen, daut die et wada scheen jeit. Woo es daut en dien Läwen? Erlaubst du Gott daut Lächeln äwa die, wan du dit Jebäd hieescht enne Kjoakj, ooda wan du daut selfst bätst tus? Lot dien Aunjesecht leichten. Lot een Lächeln äwa mien Läwen komen. Daut, waut ekj doo, waut ekj sie. Soo aus een Maun un eene Fru, een Pa, Mama äwa een Kjint. Daut soo Gott daut Lächeln en die es un daut du kaunst uk met Jesus opp de hinjaschte Benkj setten, daut du kaunst hielen, daut du lachen, daut du frustrieet, aules met am deelen kaunst.